Bagabo n'abagore karibu ndabereka ingene duteka utu dusambusa ndakubwiza ukuri. Hari abantu benshi bambaza ati twere ingene tuzizinga, rero uno munsi ndabereke ingene zewe nzinga isambusa. Nuburyo bwiza ushobora kuzinga sambusa mugabo reka ndabereke. Ndakubwiza ukuri nuko tuza kuboneka. Tangura rero ukorese inyama zisyeye zinka. Wowe ukomba inkoko nta kibazo, wowe bikoroheye aba ari byo ukoresha. Twe twakorese izi nyama zinka fyonze tusadutanga kuzirunga kamagi benshi bavuga kazoduhitana. Ntusire mwakunyu kenshi ako kamagi usanga karimwo umunyu, rero ucufyonda rero buke uko nyene ukugira nyene ibirungo bize mu ntuzeye mu nyama. Nuko nyene kandi nta mavuta usira mu ipanu. Izo nyama nyene zisanzwe zifise amavuta, wewe rero utuzikisira mu ipanu isushe ukazusira ko kamagi nakunyu gakeyi, hama rero ukaziteka. Ego bambuka tuzikaranga uko nyene kwipanu ata mavuta arimwo. Nuko zifyonde hamazimaze gusa uzufata ibitunguru bitukura n'ivyera usiremwo. Ufise ayandi maveji nka seleri, karote, wewe ari ibintu ushaka gusiramo nta kibazo. Mugatwe twagomba ivyoroshe twasizemo ibitunguru vyera n'ibitukura. Ego ufise n'amapavro wari gusiramo nta kibazo. Jewe ndagombye gukoresha igitunguru n'inyama. Ego ibi bintu biraryoshe rero. Tufata aka karungo k'intuzeye ko koca usukemo gakeyi kugira nyene tuze kuryosa gakurere n'inyama ziryohe gose. Nuko hama rero bivange neza. Ibitunguru ntibikeneye gusya gose kuko zibiraza guhira mu mavuta igihe ubu karanze sambusa. Aha no kugira nyene birungo bifatane n'intuzeye n'ibitunguru, murabona? Aho ndabikubereka nyene ingene biboneka. Ntukeneye ko bihisha cyangwa ngo vyorohe gose. Aho zo ncenda bikuraho aho vyari bihiye, nta muco urindira bihore, uca barategura nyene bimwe nyene uza kugaza sambusa. Hama rero ngoma ndaberekeze intuzeye isambusa nza gukoresha nyene yo kuzizinga. Uno munsi sindabikoze nyene from scratch, ndaguze izo 30 urashobora kuzizinga nkuko. Murabona? Izo ntuze spring roll. Mwebwe rero mufise mushobora kuzikora nyene nta kibazo. Ze ntabwo ndagomba kwikompirika ubu, ntabwo mfise umwanya muremure wo kugira ngo nkore bijya ntuzeye. Zewe rero ndasenda zigira ndasengura ntuzeye izi nizo ndagomba nkoresha. Hama rero ucugenda uzingamwo kabiri. Reka ndabereka ingene tugira. Ucugenda uzinga kabiri. Urakuramwo uko ukasugenda uzinga kabiri uko nyene. Ego ubu urazitegura kugira nyene bize koroha ngeno uzizinga. Murabona uzizinga uko nyene kabiri. Ugenda uzimatura uzizinga ugira uko. Hama rero ugiye kuzinga ucusira kwa umuswaro ukanye kugira ntizume, ukatugenda uzinga imwe. Mwabonye ingene gira urafata ikona rimwe ukarisira ko hejuru ukaca ugereka ko irindi ukatusira ko akantuzeye mbega bakita gute, ifarini n'amazi wateguye hama ukatuzinga, niryo rikora nk'intuzeye. Murabibona mugomba musubize mwaha hantu muharebe neza kugira mumenye ingene muyizinga. Ego hama rero bagabo nuko nyene utuzinga uko nyene ndabibereka. Ugasiramo inyama zawe ukatuzinga ufyondera kwako, hama ufyondera ko munsi. Hama rero bagabo nuko tusira kuko nyene utusira ko nyene ya farini ukatubinura sambusa uko nyene. Bagabo murabona ibi bintu biroroshe ntabwo bigoye. Ucufyondera hasi gatoyi kugira zimere neza. Murabona ibintu vyoroshe. Mugomba muze gusubizamo muri video murame ingene ndayikoze irya. Ntabwo nagomba gukompirika ibintu ngo ngira ibintu birenze, nuko nyene twayikoze. Murabibona ibi bintu biroroshe. Hama rero ukatususha amavuta ukatuzikaranga. Tuzurasiramo nyene zike kuma ntuzeye ugira amavuta asushe kuko ugize yakanye amavuta sayinzira mu ntuzeye mwisambusa. Ivyo ntituba tubikeneye. Fata rero sambusa amavuta yasushe ucutereramo, hama rero tugenda uhindagure ku ruhande zabaye zaronsaga kurere munsi.
ego urareka zikabira buke buke zitonze, kandi ntuziswabure ngo amavuta uyashushe gose hamwe nyene ngo ziswabura intuzeye, uziteka buke buke kugira nyene zise neza, mugaba amavuta aba yashushe. Hama rero bagabo nuko nyene isambusa zewe ndazitetse, murabona ko ibintu bitagoye biri izi. Munyagire mu makomentare, muyigaburire n'abandi, ndosobora kubereka iyindi nta kibazo, tuzoza turagira amavideo nkaya kugira twiteze imbere kuri iyi channel. Nkimwe woyidandaza sawa.